Uqsur nae tiq ghaq maqdaeq nga-aer maqdeuv. Aernae teujeq par jav-eu jeq-a daq nga. Teu nav kuir deu daq le. Garhu mq beu beu za laq nga jaer nya. Saqjir saqler-awq, nymr ghofler nar mqpar dzaq teuq-a. Saqjir saqjir. Aqcoer bawq-a. Baqkar baqkar maqngeur par tsoeq nya-aer nga. Baqkar mawq tsawq ngaq tsawq-anr nya tsoeq taq. Saflar yaeq nar nar paw nar saflar yaeq nar nar muiq-a. nga, taf nga.